istoka krene prema zapadu, a car sa zapada krene prema istoku. I kogoda je pobednikom postajao, hteo je Srbijom da vlada. Da bi se spasio, uplašeni srpski narod je stalno zidao bedeme i zidine. Ali avaj, kakve god zaštite pravili, ljuti osvajači su rušili sve pred sobom. Ali iznenada, u Srbiji se jednog dana pojavila čudesna ikona koja ume da čuva one koje je vole. Evo kako se to dogodilo. Pre 800 godina Srbijom su vladali dobri kralj Stefan Nemanja i njegova žena kraljica Ana. Imali su sinove Vukana i Stefana, ali su želeli još jedno dete. Dan i noć su se molili Bogu i dobri Bog im je ispunio želju. Dobili su dečaka kome su dali ime Rastislav, da bi rastao slavno. Rastka su odmah svi zavoleli jer je bio pametno i dobro dete. Rastko je, kao i svi prinčevi, živio u dvorcu u kojem je jedna ogromna sova bila puna puncata, najljepših igračaka. Imao je zvečku sa biserima, mač sa drškom, ukršenom dijamantima, klikere od prave slonovače. Sve najskupocenije igračke koje se mogu zamisliti, ali umjesto da se igra sa tim igračkama ili da se grudva i sanka, Rastko je stalno čitao knjige. Divio se sa mudrim i skromnim ljudima, onima koji su bogati znanjem, a ne zlatom. I tako je Rastko odlučio. Moram da spasim svoju zemlju. Moram da saznam od čega se pravi neuništivi bedem. Bedem koji ću da izgradim oko moje Srbije i koji nijedan zlonamernik više neće moći da preskoči. Bog ti pomogao, Lovče! Bog i vama pomogao, priče, ali upravo ste ozrali vašu večeru sa grane. Neka i ostane malo gladan ako zbog moje večere moraš da ubijaš nevina Božja stvorenja. Hvala vam, priče. Dete, priznaj, za ovo se redi čujem čuj, ali znaš, nisam ja naučila da govorim kao čujem. Jer si poseban i mudar, razumeš kući jezik. A zato što sam spasio posta, hoćeš ispunim njenu želju. Hajde kaži, odmah ću se ostati. Čime li sam zaslužio veliku čast i čaroviju? Čuda se dešavaju samo onome ko u čuda i veruje. Tvoje je da poželi želju, a moje da se ispuni. Hvala ti i hvala što ću ispuniti moju najveću želju. Kaži mi, molim, od čega da izidam neuništivi bedem i da svoj narod sačuvam od zla i zlih napadača. Samo mi tu tajnu kaži. A možeš priče da promijeni želju. To je jedina želja koju ne ume da ispuni. A hajde, poželi zlato i reći ću ti gde da nadažeš. Poželi najljepšu ženu na svijetu i pokazat ću ti tvoje svoje život. Poželi. Oprosti, molim te, izvini ako se dovela ovo za noću. Koja je želja najveća? Nažalost, svojniki priče, ja stvarno ne znam odgovor na koje pitanje. Ali pokazat ću ti put do svijeta i gore. Tamo žive premudri i moderatstva koji će sigurno znati. Oni će ti otkriti sami da mislimo pitanje. Jedna gora je jedno tiho mjesto koje je napravljeno života na moru. Oni svim svojim srcem i dušom ne vjeruju Boga. I po vašu nisu vjerni Bogu. Jer su kratki stari, kao i ono. A zato najviše na svijetu vole čovjeka. Vole čak i malu čelu. Vole drveće, prirodu, ovo nebo. Želim da postanem monah. Čim sazidam neuništivi bedem za moj narod, vratit ću se ovdje.
Uskliknimo s ljubavlju, svetitelju Savi, srpske crkve i škole, svetiteljskoj glavi. Tamo venci, tamo slava, gde Odjeća služi da sebe pokrijemo toplotom, a ne lažnom napotom. Ali, da bi postao monah, nije dovoljno da preobučem samo svoje tijelo, već i dušu. Ne želim da se razlikujem od ovih predobrih ljudi. I tako Rastko spaci sa sebe ne samo svoju zlatnu krunu, već i svoje zemaljsko prinčevsko ime, a na Svetoj gori dobi novo monaško ime, Sava. Obilazio je Sava mudrace po Svetoj gori, zapitkivao, osluškivao, mnogo toga naučio, bolesne liječio, srpski hram Hilandar sazidao, sve svoje blago razdijelio, ali i dalje niko nije znao da mu kaže tajnu neuništivog bedema. Vidim, koliko si nesrećan zbog toga što ne znaš kako da napraviš neuništivi bedem. A znaš šta, uvijek postoji nada. Pa zato ćemo potražiti čudesnu ikonu. Pa ako ni ona ne bude znala odgovor na tvoju muku. No ja stvarno ne znam ko bi pod ovom kapom nebeskom mogao znati. I Sava i ptica ponovo krenuše na put, ovog puta još dalje, čak do svetog grada Jerusalima. I najzad stigoše pred najveću kapiju koju je Sava ikada ugledao. Dobro mi došli. Malo sam ti se Sava načekala. Evo me ovdje pred režim više od 400 godina. Ti si bio princa sa Simona, Sava, jel tako? Pa da, Bog. Tako mi rekoše oni što legende pričaju. Kažu, doći će ovdje, baš na ovo mesto. Jednom jedan carski sin zvaće se Sava. Ako to bude stvarno on, i ako se bude zaslužio kada se bude poklonio pred čudotvornom ikonom, ona će mu dati znak i može je ponijeti sa sobom u svoju zemlju. Znaš li Sava, što tajnu čudotvorne ikone? Ne. Čudesna ikona čuva čistu dušu, a onaj narod koji nju čuva i voli postaje opasan neuništivim bedevom. Ovo je najlepša slika koju je ljudski ikad oslikao. Ljudska ruka oslikala, a ljudsko oko ugledalo. Čudno. Još uvijek se ništa ne dešava. Ček, zaboravila sam da možeš tačno na jedno pitanje govoriti. A, evo ga. Ti si bio Rastko, gospodar srpske zemlje. Onda si postao Sava, gospodar srpske crkve. Hajde mi kaži, ko je za narod važan? uskliknimo s ljubavlju, svetitelju Savi, Jesi li ikada, starice, gledala orla kako leti? Jes. Kako bi on letao kako bi jedno krilo bilo jače od drugog? Letio bi u krug, ili samo levo ili samo desno, ali naprijed nikako ne bi mogao. Samo je onaj narod srećan koji izbjegne ovakve opasnosti, pa stekne i čuva uvijek jednaka krila. Ovo je znak! Ovo je znak! Kad
Kada si spasao golubicu, pokazao si ljubav. Kada si odbacio krunu i raskoš, pokazao si veru. Sve vreme tražići, pokazao si da ne gubiš nadu. Vidiš, sreća sa kojom vi ljudi tragate, uvijek čuči u vama samima. Od ljubavi, vere i nade, a koji stalno u srcu nosite, grad se najčvršće zidine. I dokle god vam je duša čista, moja moć bit će neuništiva, a vaša će zemlja biti opasana neuništivim bedenom. Hajde, ponesi me o tvojoj zemlji, te sačuvam dušu tvom narodu. Eto tako je čudesna ikona stigla u Srbiju. Doneo ju je Sava da podigne neuništivi bedem od ljubavi, vere i nade. A mi, gde god da smo, trebamo da ga čuvamo. Kako? Pa isto. Ljubavlju, verom i nadom. Svetitelju Savi, srpske crkve i škole, svetiteljskoj glavi, tamo venci, tamo slava, gde naš srpski pastir spava, pojte mu Srbi, pesmu i utrojte, pojte mu Srbi, pesmu i utrojte, blagodarna Srbijo, puna si ljubavi, prema svome vlastiru, svetitelju Savi. Celo srpstvo slavi slavu svoga sveca, svetog Savu, pojte mu Srbi, pesmu i utrojte, pojte mu. Još jedna velika hvala vam puno. Dramska sekcija Srpske škole Nikola Tesla, ovo je njihova druga predstava. Evo, prošle godine smo jednu, sada smo uspjeli da spremimo i ovu drugu. Ja bih zamolio i Snežanu da izađe sa njima, stvarno da se još jednom poklone i da dobiju još jedan aplauz za sav trud koji su učinili za ovu predstavu. Hvala vam puno.